أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kitab kita Al-Hikam ketiga ya, sekarang bagian ketiga. Sawabikul himami la tahriku aswarol aqdar. Sawabikul himami la tahriku aswarol aqdar. Semangat perjuangan yang keras itu tidak dapat menembus tirai takdir. Kekeramatan atau kejadian luar biasa dari seorang wali itu tidak dapat menembus atau keluar dari takdir. Maka segala apa yang terjadi semata-mata dengan takdir Allah. Ya. Jadi sahebat-hebatna orang berjuang, ikhtiar, berang puting siang malam, tetap tidak akan pernah bisa keluar dari takdir Allah. Ya. Termasuk kejadian luar biasa yang terjadi di muka bumi ini, naon wae rek tsunami, rek angin topan yang menurut kita teka bayang, teka hartiku akal. Nah itu semua memang bagian daripada apa yang sudah Allah takdirkan. Nah maka kita ikhtiar itu ya hanya untuk mempertemukan kita dengan takdir. Jadi jalan hidup kita semuanya sudah ada. Bapak-bapak yang ditentukan, pasuk kemi puntennya, kematiannya itu sudah ditetapkan, sudah ada takdirnya, kapan, di mana, gitu ya, jam berapa, sedang apa, sudah ada ketetapannya. Nah pasuk kemi sekarang pergi kerja, pulang, jalan-jalan, kemudian ngapalin lagi, piknik dan lain sebagainya. Punten kan itu kan ikhtiar, itu secara ikhtiar gitu. Nah itu bakal mempertemukan pasuk kami dengan takdir, salah satunya kematian. Makanya ada orang yang memang takdir matinya harus diangkut, pasti bakal naik angkot. Rek naon sanabi naik angkot, banyak. Tiba-tiba bapak mobil di bengkel, atau tiba-tiba bapak motorna mogok, tapi ngadadak kudu indit ke kantor. Istri itu bisa nganter, kecuali satu pilihan naik angkot. Ternyata nu dina angkot Pak aya nu takdirna maut, aya nu takdirna henteu. Maka Allah pasti bakal menetapkan dengan tepat saha wae nu kudu maut anger bakal aya dina angkot. Anu teu moal maut bisa turun, bisa anger dina angkot tapi teu naon. Makanya suka istilah telah terjadi kecelakaan, angkot jatuh ke jurang, penumpang sekian, meninggal sekian, cedera sekian, kan gitu. Padahal pertanyaan abdi, angkotna sarua, ragragna ge sarua ka jurang, tapi aya nu maot anu. Kereta api gitu kan dulunya. Ya. Kereta api anjlok. Yang meninggal 2 orang, luka-luka sekian. Padahal secara logika pan sarua nu ditaekan teh kereta eta ngagubragna teh sarua kadinya dasar gerbong Pak. Tapi orang tidak keluar dari takdirnya masing-masing. Makanya kalau kita paham tentang ini, satu, kita tidak akan pernah ya menyalahkan ketetapan Allah, kecuali kita akan introspeksi ikhtiar kita. Punanya perasaan abdi teh geus rajin gitu ka dieu, tapi rezeki teh sakieu wae. Punten, bisa jadi Bapak belum ketemu dengan takdir rezeki Bapak yang sebenarnya. Kenapa? Karena ikhtiarnya, bukan takdirnya, tapi ikhtiarnya. Da takdir emang geus aya, Pak. Bisa apakah takdir itu satu? Enggak, Pak. Takdir itu pilihan. Pilihan.
Jadi kalau bapak ikhtiarna kieu papanggihna jeung takdir nu ieu. Tapi lamun bapak ikhtiarna kieu bisa papanggihna jeung ieu. Tah gitu tuh. Kadenya ulah nganyangka nah bapak teh meuni bodoh wae. Memang saya mah takdirna bodoh. Padahal saya teh geus ngaji, geus diajar ti Ustaz Herman, ngapalkeun. Tapi da anggar saya mah memang takdirna bodoh. Kieu we. Bukan takdir bodoh, bisa jadi ikhtiarna can maksimal. Erek apal kumaha tuh ngajina ge satahun sakali. Ya. Jadi yang masalah bukan takdir. Tapi Bapak tidak ketemu dengan takdir cerdas itu gara-gara apa? Ikhtiar yang belum maksimal. Nah, terus coba. Jadi sekali lagi takdir itu bukan satu, Pak. Kayak orang pingin punya istri, pan kudu ikhtiar, cenanya kade lain ke bapak-bapak geroncan. Kudu ikhtiar ngejemput rezeki, maka dia ikhtiar. Lamun ikhtiarna maksiat, nya maksiat teh naon ka tempat hiburan malam, ulin teh nya gitu nya di terminal nongkrong, di mall nongkrong, maka dia bakal ketemu dengan jodoh ini. Mau jauh Pak, jodohnya teh kitu. Tapi yang mun dia ikhtiar sama, tapi ikhtiarna naon? Ka majelis taklim. Ya, kumpul di pengajian, ketemu jeung kiai, minta nasihat ka kiai, nanya sugan aya santri anu siap nikah, maka ketemu dengan jodohnya gitu. Itu. Jadi takdir itu bukan satu. Sehingga jangan salah, jangan sampai kita merasa memang saya mah hirup teh takdiran geus sakieu. Jadi rek kumaha ge saya mah memang sakieu, belum tentu. Makanya suka ada orang dalam perjalanan hidupnya dia udah kerja nih Pak, susah hidupnya. Tapi tiba-tiba dia beralih profesi. Hanya butuh waktu beberapa bulan, beberapa tahun berubah hidupnya. Ternyata dia ketemu lagi dengan takdir yang. Nah makanya Bapak, kenapa Allah memerintahkan kita itu hanya untuk ikhtiar Pak? Dan ketetapannya sudah ada di sisi Allah. Semuanya sudah ada. Ya. Makanya satu, tidak boleh menyalahkan takdir. Karena tidak ada takdir yang salah. Masa Allah menentukan salah? Kan ingat takdir itu ditetapkan siapa? Allah. Hanya mustahil Allah salah, mere takdir ka urang. Terus kenapa tuh Pak Ustaz hirup abdi kieu? Pariksa ikhtiar urang. Buah-buah amal urang nu salah sehingga nuntun kita ketemu dengan takdir yang tidak disukai kita. Isuk-isuk moyan. Pak, iya gawean haroreang. Nah, ya. Aduh, pada ngolana teh kituin. Jadi jangan nyalahkeun. Hirup teh susah wae nih hese duit. Rek teu kumaha hese duit atuh Pak. Da ikhtiarna sakitu-kitunya. Tapi coba kalau kita ikhtiar yang benar-benar diridhoi Allah. Cek Allah kerja keras. Cek Allah waktuna salat. Cek Allah waktuna ngaji. Cek Allah waktuna istirahat. Namun geus sesuai kitu bakal papanggih pa jeung takdir nu bener. Sekali lagi kita diperintahkan Allah ikhtiar. Awas jangan gini. Ada yang ngomong gini, Ustaz lamun segala ditentukeun gitu nah naonan urang capek-capek. Ya, mun geus ditakdirkeun ku Allah sadayana geus ditetapkeun ku Gusti Allah. Bapak cicing moal papanggih jeung takdir Bapak. Ya. Diam Bapak teh. Ketemu dengan takdir, tapi dengan takdir yang pasti tidak disukai. Saya mau diajar ngaji. Dan memang takdirna saya mah teu bisa ngaji. Papanggih jeung takdir teu bisa ngaji da emang teu ngaji. Itu. Jadi sekali lagi pahaminya gini. Kita ikhtiar itu biar ketemu dengan takdir. Ya. Bapak tegas aya apa jatah dari Allah takdir hafal 1 juz. Geus aya tah takdir Bapak teh bakal hafal 1 juz. Mun kumaha? Mun Bapak ikhtiar. Ya.
ikhtiar untuk ketemu dengan takdir hafal 1 juz. Naon ikhtiarna? Hafalkeun. Nah, jadi bapak teh malam bangun jam 3. Amma yatasaalun anin nabail azim. Hafalin. Aduh poho deui euy. Isuk-isukna buka di Quran ngapalkeun. Ikhtiar bapak itu bakal memandu bapak ketemu dengan takdir bapak hafal 1 juz. Tapi lamun bapak kieu amma yatasaalun anin alah sia poho deui. Ah, bae isuk deui lah geus. Nah, ini tuh. Bakal ketemu dengan takdir 1 juz moal. Ketemunya dengan naon? Mungkin 10 ayat. Jadi takdir bapak teh aya nu nuntun bapak ketemu dengan takdir bapak hafal anaba 10 ayat. Sob naon? Ngan sakitu-kituna ada bapak teh ikhtiar deui. Makanya kita nggak boleh menyimpulkan bahwa hirup urang teh bakal kieu, Pak. Enggak, bisa jadi besok berubah. Karena urang teh apa? Takdir kita setelah ini teh apa? Ya. Jadi sekali lagi semangat perjuangan yang keras itu tidak dapat menembus tirai takdir. Artinya tidak bisa merubah takdir. Maka di antara ikhtiar yang bisa Bapak bertemu dengan takdir baik bahkan merubah takdir buruk menjadi baik adalah doa. Makanya doa itu bagian daripada ikhtiar. Ya. Jadi Bapak pagi-pagi salat subuh heula tuluy ngadoa, ya Allah, selamatkan pekerjaan saya hari ini di perjalanan hari ini. Bapak ngadoa gitu. Tadina mamun Bapak teu ngadoa heula, Bapak teh di jalan teh ban teh bakal kempes atau motor teh bakal jatuh. Tapi karena Bapak doa sebelumnya, maka doa itu bisa merubah ketetapan itu. Bapak bakal ketemu dengan takdir di mana Bapak jadi labuh gitu, Pak. Sebab naon? Aya ikhtiar yang memandu Bapak ketemu dengan takdir baik. Makanya tugas orang naon itu? Ikhtiar we nu alus, Pak. Nya. Ikhtiar we nu alus, cek abdi ge ana mah. Ayeuna ikhtiar nu alus teh kieu, ngaji siga kieu. Terus saya ngaji. Da itu ikhtiar, Pak. Ulah waka mikiran, ai saya teh Pak Ustad bakal pinter moh. Abdi kita apa? Bapak bakal pinter atau moal? Ai abdi teh Pak Ustad bakal jadi hafiz moal ieu. Teu apa, ngan tergantung we ikhtiar Bapak. Ya. Yang penting sekali lagi ikhtiar. Kalau Bapak punya rezeki berbagi we. Ya, boga rezeki mah berbagi we. Boga Bapak rezeki nabung. Saya pingin umroh Pak Ustad, nabung. Irahanya ini nak kumaha Gusti Allah we. Nu penting mah Bapak ikhtiar heula nabung. Sabab ikhtiar Bapak bakal ketemu dengan takdir Bapak gitu. Lamun cek Allah teh memang maneh mah wayahna umroh mah moal ngalaman. Ngan anak maneh kabeh ge bakal ari nit umroh. Tah ikhtiar Bapak eta bisa mempertemukan Bapak dengan takdir boga anak nu saroleh gitu kok. Ya. Jadi sekali lagi tugas kita mah ikhtiar. Ya, ikhtiar. Tapi ingat ikhtiarnya kudu yang baik. Ikhtiarnya harus yang baik. Jangan ikhtiar yang salah. Ikhtiar yang baik. Hanya kalau Bapak ngebangun usaha, sok modalna jelas nu halal. Cara dagangna harus benar. Maka insya Allah Bapak ketemu dengan takdir rizki yang cukup. Jangan sekali-kali ikhtiar tapi jalannya salah. Datang kanu pinter, bah abdi teh usaha kumaha carana bah usaha teh lancar. Kieu ya Asep, bungkus duit teh sawareh kana kain kapan, ruang tukangan imah. Nah, bener. Ketemu dengan takdirnya bakal ngan walau alam takdir nu kumaha, tapi nu jelas samun jalannya maksiat pasti takdirna ge moal bener, Pak. Banyak uangna teh bener tah sesuai duitna teh dagang teh payu pisan ngan lihat berkahnya bakal nggak ada. Budakna mau kuai jadi duit teh kaur aya ku budakna dipake untuk itu budakna narkoba jadi duit gede teh beak pakai berobat anak. Eta teh Pak punten ketemu dengan ketetapan Allah dan dia mempertanggungjawabkan dari semua ikhtiar yang dilakukan.
Makanya mudah-mudahan sekali lagi kita termasuk orang yang tidak berhenti untuk berikhtiar, tapi Allah ngebimbing ikhtiar kita tetap dalam kebaikan. Ya, sesulit apapun kondisi, sesulit apapun situasi, jangan pernah berpikir terlintas saja, jangan Pak. Terlintas saja jangan kalau bicara keburukan. Ya. Hese-hese teuing mah. Cigana tah karek ngabayangkeun. Ciganan geus lah aya nama. Hese-hese teuing mah urang mah rek ka Gunung Kawi. Naon ka Gunung Kawi? Neangan sugan we aya merek emas peuting-peuting. Ya, jadi terlintas aja jangan. Untuk keburukan mah terlintas aja jangan. Nauzubillah. Jadi mulai terlintas Pak, istighfar segera. Ya, bukan hanya urusan rezeki aja, termasuk punten. Zina, ya, jangan pernah terlintas. Ya. Pokoknya mudah mulai terlintas. Urang pamajikan kieu wae mah geus lah rek neangan deui. Bae, susulumputan oge. Terlintas aja jangan. Kalau keburukan, kecuali kalau Bapak mau benar-benar berbuat kebaikan, gak masalah Pak. Ya, tapi kalau keburukan jangan. Karena itu akan mempertemukan Bapak dengan takdir yang tidak baik. Demikian Bapak sekalian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita tutup pertemuan pagi ini dengan bacaan alhamdulillah dan doa kita terima. Alhamdulillahirabbil alamin, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun Pak Dede, Rifki.